नै जिबौआ गोथां थां दाउ जाफैदों जाहानाव दाउ नै बेजोंनो बुबाय आं थोद अरहो नै जिबौ गोथां गिलु-लुहै दाउ फिसाखौ बोना लांफाबाय थादों आरोना मानो गाबदों बे बेन्दों खैबो फार्स्टआवबो गाबनाय खुमब्रा बेन्दों सायाव बिलिफाङाव आरो नांखादों होननानै मा नुदों Wow, maju le. Noi. Gelau kan le. Sudah kembali. Sudah kembali. Nung saya gelau sama telban. Au. Baik pun ada na ada ibu tadi. Oh, ibu tak gerak. Gerak. Baik besok sih. Gelau terle ibu. Elban saya gelau sana elban. Oh, pas put ni baras agan. So put gelau jangan biar bicang gelau warna bisa saja ibu ane.